กระผมขอเรียนเชิญคุณแม่พยาบาลดารุณี เสรี ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เรียนเชิญครับผม ทุกท่านทุกคน ไปบ้านไหนเนี่ยล่ะ อยากไปบ้านไหน ทุกท่านยกมือกราบพระรัตนตรัย สาธุ Buddhaṃ vandāmi. Sādhu. Dhammaṃ vandāmi. Sādhu. Saṅghaṃ vandāmi. Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Vandāmi.